Munini wa mutongoria wa bururi ari imathaini ria kura kaunti-ini ya Bungoma kuria Jubilee yayukirie kura 125,865 githurano-ini kia mweri wa kanana. Akiaria hindi ya kwamukira uria wari mubunge wa Kadui Alfred Ng'ang'ati uria thameire Jubilee kuma ODM, munini wa mutongoria wa bururi ni oigire mutongoria wa NASA ndegwitikirio kuhuthira njira cia murango wa thutha kweheria arugamiriri a kamiti ya IEBC wabici. Saa hii tumemshinda tarehe 8 mwezi wa 8, anataka kuhangaisha Chebukati na Chilova. Sasa wewe kama wewe ni mwanaume kamili, shindana na watu ya rika yako, wachana na watu wadogo. Hii Chilova na Chebukati ni watu wadogo. Wewe shindana na Uhuru Kenyatta na nani? Tukutane kumundu. Mĩario ya munini wa mutongoria wa bururi ni nyitirwo baru ni atongoria a giteru kia Western aria moima nake magiteterithia Raila ndagiriirwo kufacia thayo wa bururi ni ukoroku wa kuya wathani. Nataka kuomba IEBC badala ya kusikiza hii kelele yote, patia sisi timetable. IEBC patia sisi timetable. Mara hii tungependa tuone kama kuna mtu ataenda Hague ICC ikuwe ni Raila Amolo Odinga. Icera ria munini wa mutongoria wa bururi riukite hindi ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta erigiriirwo gucerera kaunti cia Busia, Bungoma na Kakamega weekend ino. Kugina kuo mwena wa Mombatha, minister wa utamburukia wa Mahinya Mwangi Kĩũnjũri hamwe na abunge a kiama kia Jubilee kuma gĩcũa-inĩ ni manyitĩte baru mutaratara wa gucenjia watho wa gĩthurano mbere ya gĩthurano gĩa tariki 26. Makiaria hindi ya kampeini cia Jubilee gĩcũa-inĩ, atongoria aya ario minister Kĩũnjũri, gavana wa Kwale Salim Mvurya na mubunge wa Lungalunga Hatib Mwashetani ni moigite kugarurwo kwa watho gwitikiria kura gutarwo na moko niguo kweheria nganja iria cingikorwo ho hindi ya utari wa kura. Ndiye twaunga bunge yetu mkono kusema sisi uchaguzi wetu utakuwa manual. Kama kuna transmission ambaye ni ya mitabo ni sawa sawa, lakini ile ya mwisho ni ile maneno ya manual. Kĩũnjũri oigite no meguthie na mbere kuhurira irebe mutongoria wa bururi gutigirira ni athurwo itina ria keri. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.